Salut, je suis de retour avec une nouvelle vidéo. Dans la vidéo précédente, je vous avais montré comment faire ce que j'appelle l'effet twirling sur des capsules d'entraînement et vous m'avez demandé comment le réaliser sur les ongles. C'est ce que je vais vous montrer aujourd'hui et je vais reprendre le motif dauphin que j'avais fait et qui était votre préféré. Comme support, je vais utiliser un carré de feuille type papier canson et un angle de pochette transparente que je vais découper aux dimensions du papier. Pour réaliser l'effet twirling sur mes ongles, je vais tout simplement utiliser la méthode des stickers maison. Je vais prendre un top coat que je vais appliquer en bande un peu plus grande que la largeur de mes ongles sur la pochette transparente. Je vais répéter l'opération au minimum une dizaine de fois afin de pouvoir couvrir chacun de mes doigts. En attendant que ça sèche, dans une palette, je vais mettre un peu de peinture aux couleurs que je souhaite utiliser pour le twirling, en l'occurrence ici le blanc. Puis avec mon pinceau, je vais la mélanger et la diluer légèrement afin qu'elle soit assez liquide, mais que la teinte marque en un seul passage de pinceau, car le motif est toujours aléatoire et on ne peut jamais passer deux fois au même endroit de la même façon. Avec le reste de ma pochette transparente, je vais faire une deuxième palette pour mes couleurs de vernis. Vous pouvez voir en haut de l'écran que j'ai tenté de faire mes traits directement au pinceau du vernis, mais le support était différent de celui des capsules, ça n'a pas du tout marché et je vous le déconseille vraiment, vous allez voir ce que ça donne une fois la machine à l'arrêt, c'est vraiment plein de pâté. On va donc préférer mettre du vernis sur la pochette et avec un pinceau stripper vieux de préférence ou à pas cher, je vais venir tremper les poils dans le vernis et réaliser mes traits de cette façon. Je vais préparer ma machine, je vais poser mon support avec les stickers qui ont séché au préalable et je vais démarrer ma machine. Et je vais commencer par les traits du vernis. Je trempe mon stripper dans la palette et je sur le support. Je pars du centre de la machine et je vais faire des ronds réguliers en allant vers l'extérieur. Plus vous restez au même endroit avec votre pinceau, plus le trait que vous tracerez sera marqué. N'hésitez pas à mettre de grosses quantités de vernis dans votre palette car avec la vitesse, le vernis s'étale vite et il faut recharger rapidement d'une part. Et d'autre part, pensez aussi à avoir un petit ramequin avec un fond d'acétone pour rincer régulièrement votre pinceau. Ça évitera de faire des paquets sur les stickers. Vous pouvez charger la quantité de traits selon vos goûts et vos envies sur le moment. Moi, sur ce coup-là, j'ai eu envie de charger et j'ai rajouté deux autres couleurs. On peut voir la délimitation des stickers une fois le vernis appliqué. Une fois que c'était sec, je suis passée à la peinture acrylique et j'ai effectué la même opération avec mon pinceau liner ou bluff. Je suis partie du centre et j'ai fait des traits réguliers en allant vers l'extérieur jusqu'à ce que j'obtienne un résultat qui me satisfasse. Donc voici le résultat une fois terminé. Donc après, avec un bâtonnet à cuticule, j'ai gratté les pourtours des stickers pour ne pas que le vernis que je ne vais pas garder accroche et pour pouvoir le détacher plus facilement. Quand j'ai voulu détacher les stickers, je me suis rendu compte que la couche de base n'était pas assez épaisse. J'ai donc rajouté une couche épaisse de top coat, mais j'ai fait une boulette, j'ai pris un top coat teinté. D'habitude, quand je le pose sur mes ongles, le rose disparaît, mais là, malheureusement, il a persisté. Mais heureusement, j'ai pu utiliser l'autre côté comme face visible. Pour détacher mon stickers, je frotte un bord avec le bâtonnet à cuticule, puis avec ma pince, je viens tirer doucement mais sûrement pour l'enlever. Si jamais j'ai un bord qui accroche comme c'est le cas ici, je reprends mon bâtonnet à cuticule et je gratte un peu pour pouvoir le détacher complètement. Pour poser mon stickers, je pose une couche de top coat sur mon ongle, puis je viens placer mon stickers et je vais tapoter doucement pour fixer et bien aplatir le stickers sur le top coat. Avec le bâtonnet à cuticule, je fais en sorte que tout soit bien plat et bien moulé. Et ensuite, avec mon top coat, je remets encore une couche. J'attends quelques secondes. Et ensuite, je reprends mon bâtonnet et je vais venir gratter sur le bord de mes cuticules pour pouvoir détacher la partie qui ne m'intéresse pas.
Pour enlever l'excédent sur le bord libre, je tapote afin de créer un pli. Et ensuite, avec ma lime, je vais venir limer très doucement la partie qui dépasse et elle va se détacher rapidement et toute seule. Et voici le résultat de l'effet twirling sans nail art. C'est un motif qui peut suffire à lui-même. J'ai trouvé ça vraiment magnifique. Ça fait ni water marble ni trait du pinceau et je pense que j'ai pas fini de le réutiliser. On attaque la partie nail art de ce tuto. On va tracer le corps du dauphin. Donc je vais dessiner une grosse goutte avec la partie large du corps côté cuticule et qui s'affine en allant vers le bord libre. Puis je vais faire 2 petites gouttes sur la pointe pour dessiner la nageoire caudale. Puis je vais dessiner une petite pointe pour dessiner le bec. Une petite goutte sur le haut pour faire la nageoire dorsale. Et pour terminer, une petite goutte sur le ventre pour faire la nageoire pectorale. Et ouais, ça se passe comme ça chez Snails, on n'apprend pas que du nail art. Je vais faire également un deuxième dauphin sur mon pouce et je vais laisser les autres ongles sans dessin afin de ne pas faire trop chargé. Mais comme j'aime trop la déco, je vais prendre mon top coat et je vais poser des strass sur les autres ongles. Donc je mets une petite goutte sur le bord des cuticules et je vais poser un gros strass un peu dans l'angle et ensuite je vais poser 2 strass de taille plus petite autour du strass central pour pouvoir faire ma décoration. Je mets ensuite une couche de top coat. On n'oublie pas de passer sur le bord de l'ongle pour pouvoir bien protéger la manucure et c'est terminé. Merci d'avoir regardé cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu. N'hésitez pas à me laisser un commentaire sur ma page Facebook Snails ou en commentaire sous cette vidéo pour me dire ce que vous en pensez de l'effet twirling comme du nail art. Abonnez-vous à ma chaîne et je vous retrouve bientôt pour une nouvelle vidéo. À bientôt! Spectacular time of year again, and today I'm going to show you how to produce really easy sugar skull nail art. Giving me a helping hand on today's tutorial, I'm going to be introducing you to the ring thing from Empower Nail Art. This is basically a really nice sleek little thumb palette with indentations in for different colour polishes, and this is going to give me a helping hand because there's lots of colours to use in today's tutorial. As you can see, it's got a lovely adjustable little thumb ring, and you can pop this on your thumb, on any of your fingers, or even just leave it standing up on its own. And it's even got a lovely little indent for doing perfect striping nail art. I'll put full details in the description of where you can purchase this. Now for the tutorial. Begin by applying base coat to all 10 nails, and then the nail that you want the sugar skull to appear on, paint white, and the remainder paint black. Apply a second coat of colour to each nail and allow to dry. And now the fun begins. Decant some black polish, I'm using CND Vinylux in Blackpool, into your thumb palette and taking a fine detail nail art brush, apply through the bristles and begin by drawing a diagonal line across the nail and a straight line down. These are going to form the cheekbones of our skull. Repeat on the other side. Now take a large-ended dotting tool and apply 2 circles for the eye sockets. If you have slightly longer nails like I do, apply a line along the bottom of the nail to form the jawline. With a medium-sized dotting tool, apply an upside-down heart by applying 1 dot and then flicking upwards into the centre and again on the other side. Use your fine detail nail art brush to draw a straight line for the mouth, and then 4 vertical lines to form the teeth.
Now you're ready to decant your chosen colours. I'm going to be using the Mojito from All That Jazz, Punky Purple from Nina Ultra Pro, Orange Flame from Nina, and Canary's Fairy and the Margarita from All That Jazz. Using a medium dotting tool and your black polish, apply dots all around the eye sockets on both eyes. Using a medium and a fine dotting tool, apply dots across the centre of the skull, and then your medium tool to apply yellow dots on either cheek to form flowers. Using your fine dotting tool and your polish, this is the Margarita from All That Jazz, turn the dots into flowers on the cheeks. Then using your other bright colours, apply them in the centre of the black dots that you made around the eye sockets. Using your fine detail tool, apply some extra detailing along the top of the skull and some colours between the teeth. You can use any colours that you like. Add any extra detailing that you feel like. You may want to go back over some of the colours around the eyes a second time to make them even brighter. Once you finish your design, leave it to dry and then you can concentrate on your other nails. Over your black base, I've used the CND Vinylux in Blackpool. We're going to apply a beautiful confetti polish. This is Front and Centre by All That Jazz and I love this one. Apply generously to make sure you get a nice helping of the confetti. You may want to apply 2 coats to do this. Once you've completed, leave it to dry. Now we're ready to top coat. My favourite is Seccia Vitae, and apply this generously over the skull. We want this polish to stay wet because we're going to add some crystals into the eyes. Using a jewel picker, apply SS5 Crystal AB Swarovski crystals in the eyes. If you want to know where to buy these, full details are in the description. And doesn't it look beautiful and spooky all at the same time? This Sugar Skull nail art is so easy to achieve and you can use any colours that you have at home. If you do want details to any of the products that I've used, all details will be in the description and subsequently in my blog. Thank you very much for watching and please don't forget to subscribe for more nail art tutorials and beauty and lifestyle reviews. Thank you very much for watching. Happy Halloween!